Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaupi 25 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Hakha Central Council nih thing ah ti thing le meihol lak kongah thawng an thanh. KIA nih Sezing khua um sac Khamaya 116 sakhan cu tlamtling tein an lak khawh chap. Kale peng kahdohnak ah Salai Suram Vum Thang a nunnak a liam. Minchiam peng Cinkhua sac sakhan lak kahdohnak ah ralhrang 15 an thi, panga an tlaih hna. Malaysia ah namte sawhnak in Chin pa pakhat nunnak a liam. Mizoram ah ralzaam in aa dormi hna nih zulh dingmi zulhphung hna cu Mizo zirlai pawl MZP nih an thanh ve timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CDF Hakha Central Council nih thing ah ti thing le meihol lak kong ah thawng an thanh. Chin ramkulh Zokhua hmunram, Miye hmunram, Hakha khuapi, Hakha peng chung hna ah pumpak in siseh, biaknak lei in siseh, mizapi caah siseh, thing ah ti thing le meihol lak nan duh ahcun hmunram chung ṭuanvo ngeitu hna Forest Security sin ah a hlankan ninga in nan sok hmasa lai tiah Chinland Defense Force Hakha Central Council nih 2024 April 23 ah cathanh an chuah. Hakha peng in a dang hmunram peng chungah thing ah ti thing le meihol phurh nan duh ahcun ṭuanvo ngeitu hna Forest Department sin ah a hlankan nili in nan sok hmasa lai tiah an langhter. Nawlpeknak ca i ken loin nawl kan chuahmi a zul lomi le phungning lo thing pawl cu upadi ning in dantat nan si lai tiah Chinland Defense Force Hakha Central Council nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Malaysia ah namte sawhnak in Chinpa pakhat nunnak a liam. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Puchong ah Chin miphun chungin mah le mah namte i sawhnak a um i minung pakhat nunnak a liam tiah Malaysia ram um Chin miphun i ṭhithruainak bu sinin theih a si. 2024 April 22 zan suimilam 10 tluk ah motor ṭawlnak hmun ah hmunkhat rianṭuanṭimi Chin mino hna kar ah bia-alnak a chuak i namte sawhnak tiang a chuak tiah theih a si. Bia-alnak le sikvelhnak in namte sawhnak tiang a chuak. Namte sawhnak hmun tampi in minung pakhat a thi. Sizung ah an kalpi nain a nunnak nih a tlinh ti lo. Thil sining cu an rian ngeitu mirum pa nih a tawlrel lio tiah Malaysia ram um Chin miphun i ṭhithruainak bu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nunnak liammi hi Chinram Mindat peng khuami a si i kum 30 hrawng a si. A thattu pa cu Sagaing ramṭhen Kale peng in Chin miphun a si i a zaam caah atu tiang ahcun an hmu rih lo tiah theih a si. Mithattu pa cu a zaam colh. Cuka dawr i rianṭuantu hna cu Malaysia palik nih an tlaih hna. A zaammi pa zong an kawl lio a si tiah a um vemi Chinmi pakhat nih a chim ve. A luancia April ni 15 zongah Chinmi pa ngakchia pakhat cu amah he innkhan naihte ah a um vemi Chinpa pakhat nih a thah tiah theih a si. Kale peng kahdohnak ah Salai Suram Vum Thang a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Nanchang khuapawng kahdohnak ah PDF ralkap pakhat nunnak a liam tiah theih a si. 2024 April 24 zing ah sac ralhrang le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu kar ah kahdohnak a fak i sac ralhrang hriamngan kahmi ruangah PDF in Salai Suram Vum Thang kum 22 nunnak a liam tiah theih a si. Nunnak liammi Salai Suram Vum Thang cu Kale peng Tayagung khuami a si i kahdohnak a um ruangah Tayagung khuami a tam u cu a himnak hmun kawl in ral an hrial hna tiah theih a si. KIA nih Sezing khua um sac Khamaya 116 sakhan cu tlamtling tein an lak khawh chap. Kachin ramkulh Phakan peng Sezing khua um sac ralhrang Khalaya 116 sakhan cu Kachin ralkap KIA nih tlamtling tein an lak khawh cang tiah KIA thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 April ni 9 thawk in KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai phu hna nih an kahdoh i April 24 ah tlamtling tein an lak khawh. April 23 ah sac kuttang Shanni ralkap pawl nih Sezin khua um phungki sianginn an luh hnawh i KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih an kahdoh hna. Thianhhlimhnak zong an tuah dih khawh. April 24 zing zong ah Sezin khua um sac ralhrang sakhan cu luhhnawh in an kahdoh i an lak khawh. April ni 9 in 24 tiang ni 15 chung an kahdoh hnu ah an lak khawh hi a si. An i din lengmang, an kah ṭhan lengmang i atu cu an lak khawh cang. Sac ralhrang pawl cu an zaam dih, tiah KIA thawnglaknak hrampi nih cun Khatit ah a chim. KIA le ṭangṭi phu hna nih an lak khawhmi Sezin khua um Khalaya 116 sac ralhrang sakhan cu atu hi thianhhlimhnak le zohfelnak an tuah liopi a si i ralhrang thimi, hliam a pumi le hriamthil an lakmi pawl fiang tein theih khawh a si rih lo, tiah a chim chap. Minchiam peng Cinkhua sac sakhan lak kahdohnak ah ralhrang 15 an thi, panga an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Ayeyarwady tiva lei ah sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl nih umhmun an khuarnak Cinkhua sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kahdoh i an lak khawh, tiah Minchiam pengkomh Battalion number 2 MGN Tiger nih April 24 ah an thanh. 2024 April ni 20 ah kan kahdoh hi a si i sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang lei in 15 an thi i panga kan tlaih hna pinah 60 mm zun khat, 60 mm bomb pakua, MA3 meithal zun hnih kuanfang pawl le hriamthil dang zong kan lak chih khawh tiah an langhter. Kahdohnak cu suimilam 3 chung tluk a rau i kan lak khawh hnu sakhan thianhhlimhnak le zohfelnak kan tuah lio ah sac ralhrang nih tilawng in ralbawmtu an rak thlah hna caah mizapi ralkap nih hnulei kan tolh hna. Kahdohnak caan chungah dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu in ralkap Akamin nih ram le miphun caah a nunnak a pek i minung pali nih hliamfak tuk lo an tuar tiah Minchiam pengkomh Battalion number 2 MGN Tiger nih an thanhmi ah an langhter chih. Kale Sianghleiruun le sac ralhrang gate cu drone in an kahdoh. Ralhrang thimi le hliampumi an um. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Kale Sianghleiruun ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih 2024 April 22 ah fiksun drone in airborne pali an thlak hnawh hna tiah theih a si. April 21 zong ah Kalaymyo chaklei hmun um sac ralhrang gate cu Shathuwo drone thiamnak in bomb panga kan thlak hnawh hna tiah Kalay pengkomh mizapi ralkap drone phu Wings of Kalay drone team nih an thanh. Tualchung mi pakhat zong nih cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in pahnih an thi i hliam a pumi panga an si. Kalay Sianghleiruun kulh chung in puahkehnak thawng kan theih. Cun Kalaymyo kan dirhmun hi kahdohnak a fak deuh khomi a si. Kalaymyo chaklei hmunram ahcun pehtlai in kahdohnak a um tiah a chim ve. Kahdoh a tongmi Kalay Sianghleiruun ah umhmun khuarmi ralhrang pawl nih aa chawkmi tualchungmi hna cu minung pakhat ah tangka thonghra cio an kholh tawn hna tiah theih a si. Amah peng Chinkhua ah sac nih mithar khumsuatnak an tuah caah tualchung mino hmunhimnak ah an zaam. Magway ramṭhen Kamah peng Chinkhua ah sac ralhrang nih mithar khumsuatnak an tuah caah tualchung mino hna cu hmunhimnak kawl in an zaam hna tiah tualchung mi sin in kan theih. Kamah peng Chinkhua cu sac ralhrang nih an luh hnawh i mithar hramhram sac luh ding in an tlaihkhih hna caah tualchung mino hna cu khuachung ah um ngam loin hmunhimnak ah an zaam hna tiah an chim. Sac ralhrang nih Cinkhua khuabawipa cu sac luh ding in mithar khawmhsuat ding ah an fial nain khawmhsuat khawh hna lo caah amah tu an tuk an velh tiah an langhter. Nasa ah sac ralhrang nih an hmanmi bomb 40 leng cu PSLF TNLA nih thianhhlimnak an tuah. Shan ramkulh Nansan peng chungah sac ralhrang nih an hmanmi bomb 40 leng cu Ta'ang National Liberation Army PSLF TNLA in bomb lei a thiammi hna nih thianhhlimnak an tuah tiah theih a si. 2024 April thla chungah sac ralhrang nih Nansan peng chungah an hmanmi vawlei phummi bomb 41 le pawng 300 bawm pakhat, pawng 500 bawm pakhat, a dihlak bawm 43 cu thianhhlimhnak kan tuah khawh tiah PSLF TNLA nih April 24 ah an thanh. A luancia April 22 chun suimilam pakhat tluk ah Lashio peng number 12 sangkhuami minung pakhat cu Nansan peng i rian a rak ṭuannak ah vawlei phummi bom lamhsualnak in a ke pahnih in a bul caah sizung ah thlopbul cuahmah lio a si tiah an langhter. Bom a puahnak hmun lei cu hlingbur a chah tuk ruangah bom thianhhlimhnak tuah khawh a si rih lo i mizapi nih umkal rih lo ding in TNLA nih ralrinnak peknak an tuah. Nansang khuapi hi 1027 operation kahdohnak an tuah lio ah TNLA nih an rak lakmi a si tiah theih a si. Mandalay ramṭhen khuate pawl a luhhnawhtu sac le Pyusawṭhi an kahdoh hna i pasarih an thi. Mandalay ramṭhen Minchiam peng um Sinchang, Ngiangdaw, Yanda pawl le Kaikhua hna pehtlai in a luhhnawhtu sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl cu dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kahdoh hna i ralhrang lei in pasarih an thi pinah 30 hrawng nih hliam an tuar tiah Minchiam Black Tiger MBT nih 2024 April 24 ah an thanh. Sac le Pyusawṭhi fonh thazaang 80 hrawng nih Kaikhua an luhhnawh i an khangh hnu April 22 zing suimilam 8 le cheu tluk ah Tengdaing le Yuatit khua lei luhhnawh an timh ṭhan. Atu bantuk in khuate pahnih lei pang in a rak chuakmi ralhrang pawl cu dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kan kahdoh hna i suimilam pahnih chung kahdohnak a chuah hnu ah sac le Pyusawṭhi pawl cu hmun hnih ah i ṭhen in hnulei ah an pil ṭhan. Ralhrang phu khat cu Mayokong khuapawng ah kan kahdoh ṭhan hna i hnulei an kir tiah an langhter. Atu bantuk in kahdohnak kan tuahmi ruangah khuate panga in ralhrialmi tualchungmi hna nih lunglawm tein a kan don tiah an langhter chih. Kahdohnak ah a ṭangṭimi hna cu Minchiam Black Tiger MBT le a dang dohthlennak hriamtlai phu li hna fonh in kan si tiah Minchiam Black Tiger MBT nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Mizoram ah ralzaam in aa dormi hna nih zulh dingmi zulhphung hna cu Mizo zirlai pawl MZP nih an thanh ve. Mizoram ah ralzaam in aa dormi hna nih zulh dingmi zulhphung hna cu Mizo zirlai pawl MZP headquarter Champhai nih 2024 April 24 ah an thanh ve. Myanmar ram buainak ruangah kan unau hna cu himnak kawl in Mizoram ah ralzaam in tam ngai an rak i dor hna. Cu chungah India rammi lawng nih ngeih khawh a simi, ngeih aa tim vemi an um tiah kan theih. Mah hi kan ram le kan miphun caah thil pawi ngai a chuak khomi a si ruangah ralzaam in aa dormi hna nih zulh dingmi zulhphung hna cu a tanglei bantuk in kan langhter tiah an thanh. Myanmar ram in a rak i dormi ralzaam hna cu India rammi an si lo ruangah India rammi lawng nih ngeih khawh a simi voter ID, Aadhaar card, birth certificate, ration card pawl neih an i timh ding a si lo. India ram upadi nih a phihkharmi rithaisii cawkzorhnak pawl an tuah ding a si lo. Dawr innhmun le lodum an tuah i an cawk ding a si lo. Ralzaam an si bantukin ralzaam dirhmun in an um lai timi kan i ruahchan. Unau kan si ko ti phun i a dik lomi thil nan tuah nakhnga lo theihternak kan in tuah hna. Atu bantuk in tuah lo ding kan thanhmi pawl hi kan kalpi khawhnak ding caah Mizo zirlai pawl MZP headquarter Champhai nih ṭuanvo kan lak lai tiah cathanh an chuahmi ah an langhter. China ah ralkap lei fimthiamnak petu Germany mi pathum an tlaihkhih hna. China ram ah ralkap lei fimnak petu ah zumhruahmi Germany mi pathum hna cu China ṭuanvo ngeitu hna nih an tlaihkhih hna tiah Germany sualputu hna nih an chim. Thil sual tuahtu ah zumhruahmi pakhat hi China Ministry of Security ah Intelligence Office agent rianṭuantu a si i midang pahnih nuva hna hi Germany company pakhat ah rianṭuanmi an si tiah an langhter. Nuva hna pahnih hi Germany ram sianghleiruun pakhat he pehtlaihnak tuah in ralkap tilawng engine lei he pehtlai in rianṭuantu hna an si caah China ram caah fialmi an si tiah an chim. Hi kong he pehtlai in German sianghleiruun ṭuanvo ngeitu hna nih an tlaihkhihmi hna pathum hi China ram ralkap tilawng hmannak lei ah fimnak petu an si an thei lo tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.